Pleasant day everyone, my name is Carl Jacinlatra, and in this video, we will be discussing about the basic parts of an ellipse. So first of all, what is an ellipse? An ellipse is determined by a constant and two fixed points, each called a focus point. So let me present to you the graph of our ellipse. A horizontal axis, kani, naka-horizontal siya. And then atong i-plot kung asang atong i-determine kung asang atong focus point sa atong ellipse. So let's assume na atong focus point dahil. And then ang atong second focus point is here. Kung pilay distance from the center to the left na focus, most ay distance to the right sa atong focus. So we can call them as foci since duha sila. So this is our focus 1 and our focus 2. Next, dili na to kalimtan na ang A is always greater than B and B is greater than 0. So this is the standard form of equation of an ellipse. X squared over A squared plus Y squared plus B, over B squared equals 1. Ang standard equation sa atong ellipse is always mag-equal dun na sa 1. So since makita na nato sa atong equation na ang A is naa sa atong X squared, na since ang A is greater than B and B is greater than 0. So if na ang atong A sa atong X squared, magamit ta dani nga graph sa ellipse na ang atong axis is nasa X. Since ang atong A is nasa X. So, the vertices. What is the vertices? Vertices are 2 points on the principal axis. First of all, ano sa ng vertices? Or asa na ito makita sa atong ellipse? So, ang ellipse, atong vertices is kanina sa edge sa atong oblong na forma sa atong ellipse. Kaning duha nga na nasa kilid vertex, or we can call them as vertices. So, ang asang atong vertex na kabutang, since nasa x-axis ang atong vertices, naasad ang atong principal axis, kaning taas na line, kaning x na line, kaning sa x-axis. Muna atong principal axis, or principal axis. Next, the major axis. Major axis is the line segment joining our vertices. So, what's the ito atong vertices? Is, kaning duha vertices. Vertex 1 and the vertex 2. Since ang atong major axis is the line segment joining our vertices, means kaning nga line, kaning naa sa sud sa atong ellipse nga nag-join sa atong vertex or vertices. Muna ay gitawag na kaning nga line major axis, or let's say it's major axis. And then the midpoint. What is midpoint? The midpoint of the major axis is called the center of the ellipse. So atong midpoint sa atong ellipse is always nasa center if and only if ang atong midpoint is at the origin. And then minor axis. Since naatay major axis din dyan, naasa tayo minor axis. Kung naasa nag-join sa vertices ang atong major axis, ang atong minor axis nag-join sa atong co-vertices. This, kaning mga point nga mubo kaysa dani sa atong x-axis. Kaning nga line nga naka-perpendicular on our x-axis padung sa ubos, we can call this as minor axis. And then
these points na nag-join sa atong line na may minor axis is co-vertices or CVs. Co-vertices with GP. And last sa atong basic part sa ellipse is the latus rectum. What is latus rectum? Latus rectum of an ellipse is a straight line, passing through the foci of ellipse and perpendicular to the major axis of ellipse. So straight line daw si Jana will pass through the foci of ellipse and perpendicular to the major axis of the ellipse. So, sa atong graph sa ellipse, atong pangita si focus or this foci. Since ang atong latus rectum is aligned passing through the foci of ellipse and perpendicular to the major axis of ellipse. So, line daw nga nag-pass through the foci. O, kaning duha ay kaning line padung dari nga na perpendicular to the major axis of ellipse. Kaning major axis, perpendicular daw, naka-perpendicular, na passes through the foci. Pares sa pagkas. So, kaning naa sa atong tumoy sa atong kaning line, mo na gitawag na to latus rectum. So, sige ka latus rectum 1. L, R, 2. And then, same thing sa pitas. L, R, 1, and 2. Sa vertical, horizontal axis spanning nga graph sa atong ellipse. Magamit na tani nga graph if ang atong A is nasa atong X. So let's say, what if ang atong baylo? Si B na adani, and then si A is na adani. Since A is always greater than B, and B is always greater than 0, ang atong A is naa naman sad sa Y. So ang atong graph sa atong ellipse, it means naa na sad sa Y-axis ang taas. Sa jam paggaling, pagka-oblong sa ellipse. Same thing ra naghapon as sa dari sa atong graph sa atong horizontal axis nga graph. Kung asa ang vertex, anong focus this, let's assume this focus, our focus 1 and focus 2. Kung asa ang atong focus, naasan ang atong principal axis. Principal axis. Ang atong major axis naasan ato. Ang major axis is katong line na naa sa sud nga nag-join sa ato ang vertices. Kani nasa sud sa oblong. Atong vertex is kani nasa atong edge sa atong oblong, atong ellipse. And then the co-vertices is katina sa y-axis, x-axis, Since ang atong y-axis is katong naman ang atong vertices. And then, if ang atong axis is nasa y, ang atong latus rectum is nasa kilid sa atong focus or sa atong foci. Kanina nasa kilid. Same thing sa atong lower, nasa atong latus rectum here. The midpoint. And that's all for the basic parts of an ellipse. Dili nato kalitan nga ang A is always greater than B and B is always greater than 0. And then the standard equation of the basic of an ellipse is x squared over a squared or b squared plus y squared over a squared or b squared equals 1. Ang atong equation is always mag-equal of 1. And that's all for the basic part of an ellipse. Thank you.